Los sistemas de calefacción, ventilación y aire acondicionado pueden clasificarse de dos maneras. Sistema central. Los sistemas de climatización y sus equipos se concentran en una única ubicación y su climatización o generación de vacío se distribuye a través de conductos. Sistema descentralizado. Para cada necesidad diferenciada de climatización o generación de vacío, los equipos se ubican en varios lugares específicos más próximos a su zona de consumo. Ventilación natural. Es el movimiento del aire en un ambiente provocado por agentes físicos dinámicos de presión y o temperatura, que puede controlarse a través de aperturas en el techo, los laterales y el suelo. Si te interesa conocer más a fondo este tema, revisa nuestro video completo. Síguenos para más videos.